Хакасиядағы чайаачылар туразы хыринҷа ирт чӧрчеткен улусты тохтада тартар, оларның хайиин айландырар аймах оңдайлар сағыттап ла алча. Амды учреждение алнында паза тирек ағас кистінде ӱнетін одырҷых турғыс салдылар. Че ол олаңай ла нимес, анда хакас тілінең уғаа сіліг сӧстер пазыл парғаннар. Оларны хығырарға иткен кізі чағын пас киліп одыра тӱзер, анаң арса хоос сӧс устары чіли холына чӱк алып, сӧстерні рифманаң строкаларға иптей сал кӧрер. Ана іди наа чайаачы ус тӧреп килерге айабас. Хакасиядағы писательлер хоос сӧзінің ээлерінең орныхчатхан чирді ӱнетін таныхтап салғабыс. Піди ол піс аны чайаачыларның скамейказы, алай литературный скамейка тіп адапчабыс. Ирт парчатхан кізі кӧлек чирде тын хабынып аларға чарир. Анаң ол скамейка чахха чағын пасса, анда хыйға сӧстерді кӧріп аларға чарир. Хан тигірнің чарығы чылтыстарда, кізінің хыйғазы сӧстерде. Сӧстерні оңар полбин халған кізі ибзер парып, кинделерде хасхыланар, алай чайаачылар туразынзар кіріп, тӱптестіріп алар. Иркін алтызы писательлер лавказында улуғ-кічіг улус позына килістіре кинде табар. Мындағы тасхахтарда орыс, хакас тілінең пазылған книгалар, журналлар паза аймах чыындылар кӧп. Оларның хайзы даа илбек сағысты, пай пілісті хайраллапча. Хоос сӧс чайаачыларынаң позырах сай тоғас турар оңдай кӧріл парған. Позырах саанаң мында бульвар выходного дня иртче. 3 частаң 5 часха читіре пістің пу литературный скамейка тоғынча. Анда аймах писательлер чыылысчалар. Анда тес хоостыра парча. Олар постарының кибелістерін хығырчалар, чоохтарын хығырчалар, чоннаң хада чоохтасчалар. Паза оларның сӧстеріне пазылған сарыннарны постары даа сарнап пирчелер, алай килген кізі, хынған кізі киліп сарнирға чарир. Аннаңар кил турыңар, позырах саанаң 3 частаң 5 часха читіре писательлерді кӧріп аларға чарир. Хакасиядағы чайаачылар туразы амды Хумартхылас кӱніне тимненче. 9 майға ол Илбек Ада чаада араласхан писательлер, поэттер сомнарын кӧзенекте хазап салған. Амды хоза оларның чайаачыларын кӧзіт пирерге итче. Наталья Табакова, Владислав Пустовойт, хабарларға.